Wow. Atas, ada air. En. Mari. Oh, yang tour guide-nya ini Clarissa kah? Batu, ada batu. Air.